Kota Mekah, Arab Saudi dilanda badai hujan deras dan angin kencang pada Selasa, tanggal 22 Agustus tahun 2023 sekitar pukul 20 waktu setempat. Melalui video yang dibagikan akun Instagram @undercover.it terlihat sejumlah barang yang terbuat dari plastik, seperti pembatas jalan, tempat sampah dan lain-lain berterbangan tertiup angin. Para jemaah yang sedang tawaf di Masjidil Haram pun juga tak luput dari terpaan angin kencang tersebut, hingga tampak beberapa dari mereka terpental dan terseret oleh angin. Kendati demikian, para jemaah yang sedang tawaf masih terus melanjutkan ibadah dengan khusyuk. Bahkan, beberapa tawaf berjalan di hujan masih berhembus kencang. Adapun, melalui video yang dibagikan oleh Twitter Insiders News, tampak angin kencang tersebut menyebabkan papan reklam berukuran besar hingga nyaris menimpa kendaraan yang melintas. Mengutip laporan Gulf News, Pusat Meteorologi Nasional Arab Saudi memperingatkan badai petir yang disertai angin kencang ini akan terjadi dalam Selain itu, beberapa daerah yang terkena dampak dari badai tersebut yakni Madinah, Asir, Jazan, dan Al-Baha. Sementara itu, wilayah Tabuk dan Najran diprediksi akan mengalami angin permukaan sehingga menyebabkan debu berterbangan. Kemudian, wilayah Rafah, Hafar al-Batin dan Al-Saman dilaporkan telah mencapai suhu puncak di 47 derajat Celcius, sementara suhu terendah terjadi di wilayah Al-Suda di 14 derajat Celcius serta tingkat kelembabannya melonjak hingga 95%. Pakar cuaca terkenal Abdullah Al-Hosaimi mengatakan bahwa pola cuaca seperti itu mengisyaratkan dimulainya musim gugur pada bulan Oktober mendatang.